Dahulu kala ada seorang penyair hebat yang sangat terkenal yang bernama Syekh Farazdak. Dalam kesehariannya, beliau dikenal sebagai orang yang selalu memuji Rasulullah SAW dengan bait-bait syair buatannya. Suatu waktu ketika beliau melakukan ibadah haji yang menjadi rutinan beliau setiap tahun, beliau datang berziarah ke makam Rasulullah SAW dan membaca qasidah di makam Nabi. Ketika itu ada seseorang yang mendengarkan qasidah pujian yang dilantunkannya. Setelah selesai membaca qasidah, orang itu menemui sang penyair dan mengajak beliau untuk makan siang di rumahnya. Beliau pun menerima ajakan orang tersebut, dan setelah berjalan jauh hingga keluar dari Madinah Munawwarah, sampailah keduanya di rumah yang dituju. Sampainya di dalam rumah, orang tersebut memegangi sang penyair dan berkata, "Sungguh aku sangat membenci orang-orang yang memuji-muji Nabi Muhammad, dan kubawa engkau ke sini untuk kugunting lidahmu." Orang itu menarik lidah beliau, lalu mengguntingnya dan berkata, "Ambillah potongan lidahmu ini dan pergilah untuk kembali memuji Muhammad." Sang penyair pun menangis karena rasa sakit dan juga sedih tidak lagi bisa membaca syair untuk Nabi Muhammad SAW. Akhirnya beliau datang ke makam Rasulullah SAW seraya berdoa, "Ya Allah, jika penghuni makam ini tidak suka atas pujian-pujian yang aku lantunkan untuknya, maka biarkan aku tidak lagi bisa berbicara seumur hidupku. Karena aku tidak butuh kepada lidah ini kecuali hanya untuk memujimu dan memuji nabimu. Namun jika engkau dan nabimu ridho, maka kembalikan lidahku ke dalam mulutku seperti semula." Beliau terus menangis hingga tertidur dan bermimpi berjumpa Rasulullah SAW. Dalam mimpinya, Rasulullah berkata, "Aku senang mendengarkan pujian-pujianmu, berikanlah potongan lidahmu." Lalu Rasulullah SAW mengambil potongan lidah itu dan mengembalikannya pada posisinya semula. Ketika terbangun dari tidurnya, sang penyair Syekh Farazdak mendapatkan lidahnya telah kembali seperti semula. Maka beliau pun bertambah dahsyat memuji Rasulullah SAW. Hingga di tahun selanjutnya beliau datang lagi berziarah ke makam Rasulullah SAW dan kembali membaca pujian-pujian untuk Rasulullah SAW. Dan di saat itu datanglah seorang yang masih muda dan gagah serta berwajah cerah menemui beliau dan mengajak beliau untuk makan siang di rumahnya. Beliau teringat kejadian tahun yang lalu, namun beliau tetap menerima ajakan tersebut sehingga beliau dibawa ke rumah anak muda itu. Sesampainya di rumah anak muda itu, beliau dapati rumah itu adalah rumah yang dahulu pernah beliau datangi, lalu lidah beliau dipotong. Anak muda itu pun meminta beliau untuk masuk dan akhirnya beliau pun masuk ke dalam rumah itu hingga mendapati sebuah kurungan besar terbuat dari besi, dan di dalamnya ada kerak yang sangat besar dan terlihat sangat beringas. Anak muda itu berkata, "Engkau lihat kerak yang besar yang di dalam kandang itu? Dia adalah ayahku yang dahulu telah menggunting lidahmu. Keesokan hari setelah ia menggunting lidahmu, Allah mengubahnya menjadi seekor kera." Hal seperti ini telah terjadi pada umat terdahulu, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Maka setelah mereka bersikap sombong terhadap segala apa yang dilarang, kami katakan kepada mereka, jadilah kalian kera yang hina." Kemudian anak muda itu berkata, "Jika ayahku tidak bisa sembuh, maka lebih baik Allah matikan saja." Maka Syekh Farazdak berdoa, "Ya Allah, aku telah memaafkan orang itu
dan tidak ada lagi dendam ataupun benci kepadanya. Seketika itu Allah Subhanahu wa taala mematikan kera itu dan mengembalikannya pada wujud yang semula. Cerita ini dikutip dari ceramah Al-Habib Ali bin Abdul Aziz bin Jiddan. Wallahu a'lam bishawab.